Aluisi miralia fabulae syrae, ad capitulum vigesimum sextum. Virginia. Virginius vir Romanus fuit, qui pulcram filia bebat, nomine Virginia, quam valde amabat, ipse quoque filia sua amabatur. Oli, dum per vias ambulant, vir malus adives, nomine Claudius, qui magnam pecuniam multosque servos habebat, eos vidit. Claudius, quamquam dives erat, tamen Virginio invidebat, quodeon laetu es atque pulcram filia bere videbat. Quade causa consilium rapiendi excogitavit. Vocavit igitur servum et videsninguit Virginiam pulcra illa virginem, cui servus, et ad homina inquit, video, mihi quoque pulcherma videtur esse. Claudius igitur puellam raptad seduci iussit, dicens, curre, atque puella raptad me statin duc. Servus imperata domini statin fecit, puella rapta clamabat, et servo rabat, qui tamen eius voc audire non videbatur. Quamquam multi in viambulabant, nemo adiuvandum cucurrit, nomnes Claudium timebant, cuius saevissimum servum bene noverant, neque quisquam paratus erat ad moriendum pro Virginia. Patri vero, filiam rapta esse nuntia verunt, qui stati ad Claudia cedens clamavit, O Claudi, quid est hoc? Quomodo filiam mem rapere ausus es? Nulla nimalum tibi feci, et filia me virgo proba est. Redigitur statiam, si vires bonus. Claudius autem ridens. O Virgini, inquit, ipse divitissimus sum, tu autem pauper. Ego multo servos habeo, qui me defendere poterunt. Sine cesserit, tu ero nullos. Abi, stulte senex, tenim contemno, neque clamores tuo oscuro. Quibus superbissimis verbis auditis, Virginius, gladio sub pallio occultato, ad filiam sua cessit. Dicens, Claudio, se ultimo eam complecti velle. Gladium vero, in corpus eius mersit atque inter fecit. Duigitur puella humi in sanguine suo jacet. Filia mea, clamavit Virginius, nunquam cilla tuerit, quamquam tu multos servos habes, ego nullos. Cum primu autem Romani Virginiam mortuam viderunt, atque totam ren, ut facterat, audiverunt, Claudium comprehensu ad mortem mitti iuserunt.